brơi abih bang met wa khul dun ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua hơget lĕ, ta kiăng kơ tơlơi rơnŭk rơnua, ta kiăng kơ tơlơi đăp năng, samơ̆ abih bang bruă arăng mă đuaĭ abih met wa. Anŭn yơh lu ayŏng adơi met wa khul dun ƀuôn sang, ta ruă ruai ñu lăng kơ tơkai ñu pô, lăng kơ tian ñu pô đôč, ñu ƀu hmâo lăng ôh ană ƀiă ñu, ñu ƀu hmâo lăng ôh pơ anăp hiư̆m pă tơlơi truh. Anŭn kơmơi kiăng ruă ruai, đa pơ ră mơi dŏ Việt Nam anai pơdrŏng ai mơak ai, mơi kơphê đĭ, kơtêu đĭ, kơphê đĭ, mơi hmâo prăk, hmâo pơblang đĭ kơ mơ̆, ñu lĕ kơtâo đĭ ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta met wa. Ƀuh arăng lĕ ôh sô riêng đĭ hiăp pla sô riêng. Ƀuh arăng lĕ ôh sô kao kao đĭ hiăp pla kao kao yơh. Ƀuh lĕ ôh kơphê hiăp pla kơphê yơh. Kiăng anŭn abih bang tơlơi tluh tui anŭn hiư̆m pă. Abih kơ Yuan sang met wa. Anŭn abih bang hơdip ƀơi lŏn čar tơpơngư adih hơdôm hăng Yuan anai anŭn. Tui kơmơi sem lăng hơdră met wa ayŏng ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang kiăng hlŭn Yuan abih. Mă bruă pơ kơ Yuan đôč. Ta pô tơ hmâo ôh. Anŭn hrơi tăm brơi hmâo iâu rai kơmơi kơ tơlơi yet lĕ ruă ruai kơ prăp met kơ hrơi Noel kơ anih kri plei Hra. Nao mă gơ̆ klĕ klĕ mơ̆ng hma. 5 mông nao mă gơ̆. Tơm čô gơ̆ mă pia nao pơ să. Tơña kơ bruă hrơi Noel. Anŭn tơña kơ bruă ƀing gơ̆ lĕ kơ ƀu thâo ôh kơ bruă hrơi Noel lĕ mơi truh hrơi, mơi pioh mông kiăng tơlơi phiăn tơlơi đaŏ. Samơ̆ ñu lĕ gih pioh mông hiư̆m pă lĕ, gih pioh mông gih hmâo hră mơ̆ng să, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng cấp brơi gih. Ñu lĕ hơnai kơnuk kơna quan tâm người dân, laih dơ̆ng tơdah gih đaŏ, tơdah gih pioh mông. Ñu lĕ sang jơnum rơngiă brơi laih. Gih kiăng hrăm hră arăng brơi sang hră hmâo laih ñu lĕ. Gih ruă kă arăng pia arăng kra sang jrao hmâo laih. Hơget gih dŏ jơnum hơjăn gih. Ih ƀuh ñu lĕ ană ƀuôn sang ta. Kiăng tui tơlơi pơmĭn tơ ñu ayŏng adơi met wa, ñu kiăng pơmŭt abih bang ană ƀuôn sang Dega ta mŭt hĭ gah tơpul tơ ñu anŭn. Tui anŭn ană ƀuôn sang ta ƀu thâo lĕ ôh, ană ƀuôn sang lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč, mơi ƀu thâo pơdih thâo pơnai ôh, dah pơgăl tang lĕ mă krư̆. Yua anŭn mă gơ̆ hơnai anŭn ka ƀu thâo pioh lĕ ôh, ka thâo kơnơ̆ng anŭn hiư̆m pă tơm ñu hrơi ñu kiăng yơh gơ̆. Yua lĕ kơ tơlơi đaŏ, dŏ hơjăn kual hơjăn, Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ đaŏ tự do. Anŭn mơi rơngot hning mơ̆ kơ abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang ah. Kơ tơlơi hrơi tăm brơi blan mơdih tơlơi, lŏm ta pô anai lĕ, tơlơi đaŏ gah Công giáo hlâo, kiăng đaŏ Công giáo đaŏ, đaŏ gah Tin Lành, Tin Lành gah Yuan kiăng kri, kiăng mơnŭn đaŏ kual hơjăn dơ̆ng. Ñu tham gia abih pô anai jing arăng mă anai pơ să yơh anai. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi tơña rai kơmơi bruă anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi Noel anai lĕ. Tơdah ta ƀu hmâo tui ngă, tui mơ̆. Ta kơnơ̆ng nao pơ hma anai dih. Yua dah mơi ngă anai arăng mă yơh kơmơi. Yua anŭn met wa ah ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ ih ngă Noel ôh, ih hmâo Ơi Adai. Pơ arăng ngă sat ih ka, hơdah ñu krư̆ ih tơ mơ̆. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih met wa ah, ñu ƀu thâo krư̆ ôh. Laih dơ̆ng ih hmâo kơčŏk ia ƀlăng. Ha čen asơi ih huă, ha sar keo ih ƀơ̆ng, ăt hŏng ăt hrơi Noel mơ̆n. Anŭn kơmơi ruă ruai lu wơ̆t, Noel lĕ ƀu djơ̆ ih čuh kơbao, čuh rơmô ih hŏk mơak. Noel lĕ ih brơi ih hŏk mơak hăng pran jua ih prăp met kơ Khua Yang Yêsu trŭn ala pơtlaih ƀing mơnuih tơlơi soh sat. Ñu pia rai kơ tơlơi đăp năng kơ mơnuih lŏn ala. Anŭn hrơi kơ Noel. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu pia rai kơ tơlơi blah ngă, Ơi Adai pia rai hmâo. Samơ̆ tơlơi đăp năng lĕ hmâo rai anai. Anŭn brơi ta sem lăng abih bang. Tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi đăp năng, pô hlơi kơnang Ơi Adai, pô anŭn ñu đăp năng yơh. Pơ pô hlơi ñu đaŏ mơ̆ ñu hmâo anŭn kơnang ôh. Tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ ñu ôh. Yua anŭn rĭm čô tar ƀar lŏn ala lĕ, ñu khŏm hmâo tơlơi kơnang. Ñu kơnang, lĕ ñu gưt tui, klâo mơta ñu sa đôč. Anăm pơmĭn ôh đa lĕ lu mơnuih, ană ƀuôn sang đa bruă đaŏ, đa čô đa, đa ană ƀiă đa anai anai. Phung djuai đa ka bruă đaŏ đa. Noel lĕ mơ̆n lĕ tơlơi đaŏ, hmâo Noel lĕ mơak yơh. Noel gơ̆t, hmâo sum ao čut hiam anai ñu lĕ, anai yơh. Noel lĕ hmâo tŏk ƀañ tĕk yơh. Lĕ anŭn ƀơ̆ng ƀañ lu, Noel. Đa lĕ ka ngui sang dih sang anai ka mơak yơh. Noel. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, Noel pia tơlơi rơngai kơ ñu pô. Tơlơi đăp năng kơ ñu pô. Tơlơi rơnŭk rơnua kơ ñu pô. Ñu thâo ƀuh ôh. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă mơtăn tơlơi Noel. Tơlơi pơmơak. Tơlơi rơdoh kơ abih bang. Thŭn sô rơgao thŭn phrâo ta truh lĕ tŏ mơ̆ng hrơi Noel ta tŏ ñu trŭn pơ ala ñu pă ñu pơhăp tlaih abih bang. Ñu iâu abih bang mơnuih soh, hlơi nao pơ ñu samơ̆ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀu hmâo tơlơi rŭng, ƀu hmâo tơlơi huĭ ôh. Wơ̆t djai, wơ̆t hơdip ăt mơak. Dah djai, bơngăt nao Ơi Adai. Dah hơdip, lĕ rŏng mơak pran jua ih kơnang kơ Ơi Adai. Yua dah Ơi Adai, yua dah ta lĕ Ơi Adai lĕ ƀing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ Ơi Adai hơdip. Ƀă ta lĕ ƀu djơ̆ Ơi Adai Yuan ôh met wa hŏ. Ơi Adai Yuan ñu pha ria. Yua hơget kâo kiăng lĕ Ơi Adai Yuan. Ơi Adai Yuan ñu Hồ Chí Minh anŭn, Ơi Adai Yuan anŭn. Pơ ta anŭn Ơi Adai ta Yêhôwa. Anŭn Ơi Adai ta. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Sa. Anŭn Ơi Adai ta pô anŭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ tơlơi Noel anŭn lĕ brơi ih anăm pơmĭn ôh kơ hmâo 10 čô, 20 čô ih ngui Noel hmâo. Khă dah ha čô, dua čô tơ mơ̆, khă dah ñu krư̆ ha čô ih tơ mơ̆. Brơi pran jua ih thâo kơnang kơ hrơi Noel hŏk mơak. Tlaih ih laih. Yua anŭn mơi dŏ anih anai mơi lu mơta kơ tơlơi gun tăk hăng tơlơi lông lăng, tơlơi tơña ană ƀôn sang lĕ mơi kiăng ta mơi pơtlaih čun brơi, brơi ană ƀôn sang ta pơñen glaĭ tơlơi pơhiăp anai, glaĭ hă djơ̆ hă, ƀôdah ih tơña ƀing hlơi găn pơhiăp Ơi Adai ñu lu. Anŭn ih ƀuh hơdră. Hlơi găn pơhiăp Ơi Adai hĭn lu hơnai, hlơi ƀing mục sư Ơi Adai ruah. Ƀu djơ̆ kâo lĕ mục sư ƀing Yuan ruah hŏ. Mục sư Ơi Adai ruah anŭn lĕ ñu hmâo bằng cấp ôh ñu met wa. Samơ̆ arăng hmư̆ hiăp ñu. Anŭn lĕ mục sư Ơi Adai ruah. Pơ mục sư Yuan ruah hiư̆m pă, mơnuih ƀôn sang ƀu kiăng hmư̆ kơ ñu ôh. Anŭn lĕ mục sư lŏn ala. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm abih bang hơdră laih dơ̆ng hăng tơlơi thâo kơnang, tơlơi đaŏ. Khă dah Yuan djai ih yua kơ Noel. Khă dah Yuan krư̆ ih yua kơ Noel. Khă dah Yuan pơrai ih yua kơ Noel. Tơlơi anŭn ih anăm huĭ ôh. Yua dah ih hmâo tơlơi pơklaih laih. Anŭn yơh tơlơi mơ̆n pha, ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơi ruă ruê kơ anih, ruă ruê mơ̆ng kơ anai lĕ kơ anih plei kring plei hra. Hmâo rơma čô tơgŭ, mă tơlơi gơ̆ mă. Kơnuk kơna mă. Laih dơ̆ng ƀă kơ anih gah Krông Pa. Gah Krông Pa hiư̆m pă, gah anih Krông Pa lĕ kơ ñu tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Tình Yêu Thương. Anŭn ai Hội Thánh Tin Lành Tình Yêu Thương lĕ ñu wai mơ̆n anai. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương kơnuk kơna yơh brơi. Sang jơnum ñu ngă brơi. Samơ̆ yua hơget ñu dŏ wai mơ̆. Anŭn lĕ Yuan pơhiăp Yuan ñu cần đặt câu hỏi. Chấm, ană ƀôn sang thâo. Anăm pơmĭn ôh, ih lĕ kâo đaŏ kơ ñu lĕ, ñu lĕ ngă sang jơnum kâo đaŏ mục sư Yuan mơ̆. Yua hơget ñu wai kơ mơi hiư̆m pă tơlơi soh kơ mơi lĕ ƀu djơ̆. Ñu wai ih yua ih mơnuih Đêga. Ƀu djơ̆ ñu wai ih yua ih đaŏ ôh. Ñu wai ih mơnuih Đêga lĕ huĭ ih kơm gôp anai. Huĭ ih thâo lŏ gŭ dăng ih, ih ƀuh ñu wai. Hrơi tơm brơi blan tih ñu lĕ ih wai anŭn mơnuih kiă kriê ƀing mơnuih kual hơjăn. Pơ anai mơnuih kual hơjăn gah anih Krông Pa tơ hmâo tah. Đaŏ kơ ñu sa đôč ăt wai mơ̆ anai dơ̆ng. Hiư̆m pă ta mơi anai jơ̆ng ƀôn sang. Anŭn anai ană plơi pla tơña ră kơ mơi gah anih Krông Pa dih anai lĕ ƀôn I, ƀôn Yŏ, lĕ ƀôn Tiang, ƀôn Tiang dih, ƀôn Nung, lu tơña ră kơ mơi, ƀôn Tuat. Anŭn anai brơi ih thâo ih met wa, Yuan lĕ ñu ƀu thâo lui ih ôh. Mơ̆ng ih mơnuih Đêga, ñu khŏm yap ih Đêga, ñu khŏm wai yơh. Ƀu djơ̆ ñu wai ih đaŏ ih đĭ, ñu huĭ ih gum gôp. Abih bang phao kơtuang Mi, phao Prăng, phao Nhật, phao ñu huĭ, ñu huĭ sa mơta tơlơi gum gôp anai ñu. Ih ƀuh lah, mŭt đaŏ kơ ñu laih, ñu dŏ wai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Mục sư ñu Yuan mơ̆. Yua hơget ñu dŏ wai mơ̆ ană ƀôn sang, anŭn brơi ƀôn sang ta pơmĭn bĕ. Đa lĕ ƀuh mơi đaŏ kơ Yuan anai mơak kơ Yuan brơi hruh mì tôm, Yuan brơi hruh ngot kơ mơi mơak yơh. Ih anăm pap ñe met wa ih ƀôn sang. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Yuan ih Jrai lĕ khă tơ ih mă bruă kơnuk ñu tơ mơ̆. Ih Jrai ñu yap ih Jrai ñu ƀu thâo yap ih Yuan. Čang Jrai ñu lợi dụng ih anai ñu yap ih chủ tịch anai. Sếp ñu yap ih anai. Gia làng ñu yap ih anai. Samơ̆ dŭng pha mơtam kăn ñu ƀu thâo đơ ngă hiư̆m pă. Ih hĭn tăm ñu mơdjai hlâo met wa. Brơi ih tơi pơmĭn glaĭ kơ tơlơi anai. Ñu yua ih čang čĕ hmâo pran jua. Ñu yua ih thâo ih ngă djai ană ƀôn sang. Thâo dlăng ană plơi pla anŭn ñu yua ih. Mơ̆ anŭn ƀu kiăng yua ih ôh. Anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi mơtă mơtăn, met wa ih ƀôn sang. Pơ lĕ đaŏ tơ ya, tơ gah anih kring plơi hra anai. Anŭn wai kơ găl, ta găl, ta čơmư̆ găl biă. Pơ anai gah kring Krông Pa lĕ anŭn đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Yêu Thương anŭn. Kơnuk kơna mơ̆ ngă pơ sang jơnum. Ăt wai mơ̆, ƀu brơi pơpŭ lĕ mơ̆. Hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn anai mơ̆ng anai brơi ih pơmĭn glaĭ, pơmĭn glaĭ met wa ih ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni, met wa ah, khŏm khăp pap, rơkâo ih kah pha brơi lu ƀuh kơ tơlơi video kơ mơi ruă ruai anai, grăp hrơi mông. Mthưr kơ bruă ană ƀôn sang ta tŏ ƀlơ̆ng bơngăt, tŭ čang hmang, lĕ tơ huĭ kơ hrơi Noel hiư̆m pă. Bơni ƀôn sang khăp ing, sem tăng.